Батырҙар һуғышта ҡалған, бер ниндәй исемдәр ҡалмаған, баштарын аямай һалған, ҡылғанға тупраҡҡа әүерелгән, ҡаһарманлыҡтары уларҙың ҡалдылар түрендә йөрәктең. Һәм был мәңгелек ут высаят булып ҡалған, күңелдә уйылған. Батырҙарыма күҙ һал әле, һәйкәл һымаҡ ҡатҡан кәүҙәһе, халҡын хәтерләй һәр бер улы, араһында дуҫын таныны. 25-лә юҡ әле, тормош һынауҙары кәртәле. Кемдер яуға үҙен аямайса барған, Берлинды алған. Был һуғыш ҡағылған һәр кемгә, геройҙар бар һәр бер ғаиләлә. Һарғайған һүрәттән ҡарайҙар, утҡыйыу ҡарашлы малайҙар. Яңы үҫеп килгән йәштәргә ярҙам итеп аңлап йәшәргә. Тыныс тормоштоң тәмен, аяҙ күктең ҡәҙерен үҫһендәр белеп.